Oh,
aga räägime number 14 on
Thank you.
je niet om een nuk? Maar een geleden is er.
Roman. Jelenleme mobilní zpráva. Ja me oleme selle võistlejate rivi pikaks. Selge tänavaks seisus. Ma olen lähtnud, et kuulub alle. Ja me oleme selle võistlejate rivi pikaks.
Thank you.
Superbagi tuleb jälle kutsuda samad mehed tagasi. Kõigepealt siis Vahur Lilma, palun. Teine koht, Margus Vainumets. Ja esikoht Jaanis Kozlovskis. Et see kord siis sattusid Balti maade võistlust. Väike vagi, vagi 51. Kolmas koht, Lauri Leiten. Teine koht, Igor Kelk. Hei!
Ja esikoht, Marek Leegite. Meistrivõistluste spordikarika laudustamine. Kolmas koht on Meelis Hirsni. Teine koht, Marko Tiinas. Autokass 51-52 Fordikarikatele võitis siis Olari Saarni. Kolmas etap Fordi karikatele. Kolmas koht, Toomas Repp. Teine koht, Mikk Mäesaar. Veeautokass 51-53 võitis Sigmar Tammemägi. Selva.